upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namo rassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅ satā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena na dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbeti, maññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, ca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catupadehi me mettaṃ, mettaṃ bahupadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catupado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahupado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Namo me sabbabhūtānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṃkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo ti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. So different content. So you want to correct this? No, no, only today, only today. Until 10, eh? Okay. Thank you so much, Venerable Mahasangha from Thailand, for leading the Tiratana Puja chanting in the morning, such a beautiful sound and peaceful. So for today session, that will be led by Thai Mahasangha to Tipitaka chanting. We would like to announce the morning session from this morning, 7:30 a.m., started by Tiratana Puja chanting, and 8 a.m. we will begin our chanting in Thai traditional way, and 9 a.m. there will be, yeah, 8 a.m. there will be Tipitaka chanting, and 9 a.m. tea break. 9:15 we continue chanting, and then 10 o'clock a.m. lunch break. Only for today, 10 a.m. from here. Yeah, 10 a.m. will be lunch break for today. And we'd like to announce the page number as well. For those who read Khmer Pali, Cambodian version, page, we will start from page 352. Page 352 for Cambodian version. Roman Pali, page 114. Roman Pali, page 114. Thai Pali, page number 141. Thai Pali, 141. Bengali Pali, page number 126. Bengali Pali, 126. Devanagari Pali, page 96. Burmese Pali, page 207. Sinhalese Pali, page number 254. So we can start with the chanting right now. Anumodanā. Sādhu, sādhu, sādhu. Anumodāmi. สำหรับประเทศไทยเปิดไปข้อที่ 222 222 หน้าที่ 141 เริ่มอานาปานตินะ เป็นต้นไป จะเป็นข้อๆ นะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอโอกาสพระมหาเถรานุเถระในการนำเสียงนะครับ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ānāpatti adhimānena anullapanādhipāyāsa ummattakassa khittacittassa vedanattassa adhikammikassāti. Vinītavatthu uddānagāthā. Adhimānī araññamhi piṇḍo pajjāriyā paṭo saṃyojanāraho dhammā vihāro paccupaṭṭhito na dukkaraṃ viriyamattho pi maccuno bhāyāvuso vipaṭisāri sammāviriyena yogena ārādhanāya aṭṭhavedanāya adhivāsanā duve brāhmaṇe pañcavatthuni aññaṃ byākaraṇādayo agārā varaṇā kāmāratī cāpi appakkami aṭṭhipesī ubho gāvaghātakā piṇḍo sakuṇiko nijjavo rabbhi asi ca sukariko sattimaggavi usucakāraṇiko sūcisārathi yo ca sibbi yatisūcako hi so aṇḍabhāri ahu gāmakūṭako kūpe nimoggho hi so pāradhāriko guṭṭhaghātī ahu duṭṭhabrāhmaṇo nijjhaviddhī aticārinī ahu maṅguliddhī ahu ikkhaṇiddhikā okilinī sapattiṅgāro kirisī sacchino ahu coraghātako bhikkhu bhikkhunī sikkhamānā sāmaṇero atha sāmaṇerikā kassapassa vinayasmiṃ pabbajā pāpakammaṃ te akariṃsu tāvadetha podhārājagahe yuddhaṃ nāgā no gāhanena ca sobhito arahaṃ bhikkhupañcakappasataṃ sareti. Vinītavatthu. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu adhimānena aññaṃ byākāsi tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacci nu kho ahaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannoti. Atha kho so bhikkhu bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Anāpatti bhikkhu adhimānenāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu paṇidhāya araññe viharati. Evaṃ maṃ jano sambhāvesatīti. Taṃ jano sambhāvesi tassa kukkuccaṃ ahosi. Pe anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave paṇidhāya araññe vattabbaṃ. Yo va seyya āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu paṇidhāya piṇḍāya carati, evaṃ maṃ jano sambhāvessati. Taṃ jano sambhāvesi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave paṇidhāya piṇḍāya caritabbaṃ, yo careyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Ye āvuso amhākaṃ upajjhāyāsa saddhi vihārikā sabbeva arahantoti, tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Kiṃ citto tvaṃ bhikkhūti ullappanādippāyo? Ahaṃ bhagavāti anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dullachayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Ye āvuso amhākaṃ upajjhāyāsa antevasikā sabbeva mahiddhikā mahānubhāvāti, tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Kiṃ citto tvaṃ bhikkhūti ullappanādippāyo? Ahaṃ bhagavāti anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dullachayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu paṇidhāya caṅkamati paṇidhāya tiṭṭhati paṇidhāya nisīdati paṇidhāya seyyaṃ kappeti, evaṃ maṃ jano sambhāvessatīti. Taṃ jano sambhāvesi, tassa kukkuccaṃ ahosi, anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave paṇidhāya seyyaṃ kappetabbā, yo kappeyya āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññatarassa bhikkhuno tarimanussadhammaṃ ullapati, sopi evamāha: Mayhampi āvuso saññojanā pahīnāti. Tassa kukkuccaṃ ahosi, āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu rahogato uttarimanussadhammaṃ ullapati paracittavidū bhikkhu taṃ bhikkhuṃ apasādesi mā āvuso evarūpaṃ apaninathe so tuyhanti tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu rahogato uttarimanussadhammaṃ ullapati devatā taṃ bhikkhuṃ apasādesi mā bhante evarūpaṃ apaninathe so tuyhanti tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññataraṃ upāsakaṃ etadavoca: Yaṃ tvaṃ āvuso upaṭṭhesi cīvarapiṇḍapāta senāsana gilānapaccayabhesajjaparikkhārena so bhikkhu arahāti. So ca taṃ upaṭṭheti cīvarapiṇḍapāta senāsana gilānapaccayabhesajjaparikkhārena tassa kukkuccaṃ ahosi. Kiṃ citto tvaṃ bhikkhūti ullapanādhipāyo ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dullacayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Atthāyasmato uttarimanussadhammoti nāvuso dukkaraṃ aññaṃ byākātunti tassa kukkuccaṃ ahosi. Ye kho te bhagavato sāvakā te evaṃ vadeyyuṃ: Ahañcamhi na bhagavato sāvako kacci nu kho ahaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannoti bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Kiṃ citto tvaṃ bhikkhūti anullapanādhipāyo ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu anullapanādhipāyassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Atthāyasmato uttarimanussadhammoti ārādhanīyo kho āvuso dhammo āraddhaviriyenāti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Mā kho āvuso bāhīti yāhaṃ āvuso maccunno bāyāmīti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Mā kho āvuso bāhīti yo nūnāvuso vippattisārī assa so bāheyyāti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Atthāyasmato uttarimanussadhammoti. Ārādhanīyo kho āvuso dhammo sammāpayuttenāti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Atthāyasmato uttarimanussadhammoti. Ārādhanīyo kho āvuso dhammo āraddhaviriyenāti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Atthāyasmato uttarimanussadhammoti. Ārādhanīyo kho āvuso dhammo yuttayo khenāti tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Kaccāvuso khamanīyaṃ kacci yāpanīyanti nāvuso kāyena vā tena vā adhivāsetunti tassa kukkuccaṃ ahosi anāpatti bhikkhu anullappanādhipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, taṃ bhikkhu etadavocuṃ: Kaccāvuso gamanīyaṃ, kacci yāpanīyanti āvuso sakkā puthujjanena adhivāsetunti tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Kiṃ to tvaṃ bhikkhūti ullappanādhipāyo ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu pārājikassa anāpatti thullaccayāsāti. Tena kho pana samayena aññataro brāhmaṇo bhikkhu nimantetvā tadavoca: Āyantu arahantoti, tesaṃ kukkuccaṃ ahosi. Mayañcāhāna arahanto yañca brāhmaṇo amhe arahantavādena samudhā carati. Kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anāpatti bhikkhave pasādabhaññeti. Tena kho pana samayena aññataro brāhmaṇo bhikkhu nimantetvā etadavoca: Nisīdantu bhonto arahantoti, bhuñjantu bhonto arahantoti, ṭhapentu bhonto arahantoti, bhuñjantu bhonto arahantoti, tesaṃ kukkuccaṃ ahosi. Mayañcāhāna arahanto ayañca brāhmaṇo amhe arahantavādena samudhā carati. Kathaṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anāpatti bhikkhave pasādabhaññeti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññatarassa bhikkhuno uttarimanussadhammaṃ ullapati, sopi evamāha: Mayhampi āvuso āsavā pahīnāti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikañti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññatarassa bhikkhuno uttarimanussadhammaṃ dullapati, sopi evamāha: Mayhampi āvuso ete dhammā saṃvijjhantīti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikānti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññatarassa bhikkhuno uttarimanussadhammaṃ ullapati, sopi evamāha: Ahampi āvuso etesu dhammesu saṃdissāmīti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikānti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ takā etadavocuṃ: Ehi bhante agāraṃ ajjhāvasāti. Abhabbo kho āvuso mā diso agāraṃ ajjhāvasitunti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ ñātakā etadavocuṃ: Ehi bhante kāme paribhuñjāti. Ā vata me āvuso kāmāti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ ñātakā etadavocuṃ: Abhiramasi bhanteti. Abhirato ahaṃ āvuso paramāya abhiratiyāti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Ye kho te bhagavato sāvakā te evaṃ vadeyyuṃ: Ahañcāmi na bhagavato sāvako kacci nu kho ahaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannoti bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Kiṃ citto tvaṃ bhikkhūti anullappanādippāyo ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu anullappanādippāyāsāti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū kattikaṃ katvā aññata Uṅkurasmiṃ āvāse vāsaṃ upagacchiṃsu yo imamhā āvāsā paṭhamaṃ pakkamisati taṃ mayaṃ arahāti jhānessāmāti. Aññataro bhikkhu maṃ arahāti jānantūti tamhā āvāsā paṭhamaṃ pakkāmi tassa kukkucca ahosi āpattiṃ. Tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikānti. Tena samayena buddho bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpete. Na kho pana samayena āyasmā ca lakkhaṇo āyasmā ca mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbate viharanti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno pubbabhāsamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yenāyasmā lakkhaṇo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā āyasmantaṃ lakkhaṇaṃ etadavoca: Ayamāvuso lakkhaṇarājagahaṃ piṇḍāya pavisissāmāti. Evamāvuso ti kho āyasmā lakkhaṇo āyasmato mahāmoggallānassa paccassosi. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭa pabbatā olohanto aññatarasmiṃ padesesi. Taṃ patvā kāsi. Atha kho āyasmā lakkhaṇo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Ko nu kho āvuso mahāmog lānahetuko paccayosi tassa pātukammāyāti. Akālo kho āvuso lakkhaṇa etassa pañhassa bhagavato maṃsantike etaṃ pañhaṃ pucchāti. Atha kho āyasmā ca lakkhaṇo āyasmā ca mahāmoggallāno rājagahe piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantaṃ yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā lakkhaṇo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭā pabbatā orohanto aññatarasmiṃ padese sitaṃ patvā kāsiko nukho āvuso moggallāna hetuko paccayosi tassa pātukammayāti. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā arahanto aṭṭhasaṃ aṭṭhikasaṅgharikaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tamenaṃ gijjāpikaṃ kāpikulāpi anupatiṭṭhavā anupatiṭṭhavā bhāsurāntarikāhi vitudhenti sā suddhaṃ attasaraṃ karoti. Tasmāhaṃ āvuso etadahosi: Accariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, evarūpopi nāma saddo bhavissati, evarūpopi nāma yakkho bhavissati, evarūpopi nāma attabhāvapaṭilābho bhavissatīti. Bhikkhū ujjhāyanti khīyanti vibhajenti uttarimanussadhammaṃ. Āyasmā mahāmoggallāno ullappatīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Cakkhubhūtā vata bhikkhave sāvakā viharanti ñāṇabhū bhikkhave sāvakā viharanti. Yatra hi nāma sāvako evarūpaṃ yāsati vā ḍākati vā sakkhiṃ vā karissati, pubbeva me so bhikkhave saddo diṭṭho ahosi. Api cāhaṃ na bhayākāsiṃ, ahañcetaṃ bhayākareyyaṃ, parecca me na saddaheyuṃ, me na saddaheyuṃ, tesantaṃ assa dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya. Eso bhikkhave saddo imasmiṃ yeva rājagahe koggātako ahosi, so tassa kammassa vipākena bahūni vassāni bahūni vassasatāni bahūni vassasahassāni bahūni vassasatasahassāni niraye pacitvā tasseva kammassa vipākā vasesena evarūpaṃ attabhāvapaṭilābhaṃ paṭisaṃvedeti. Saccaṃ bhikkhave moggallāno āha anappaṭi bhikkhave moggallānassāti. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ maṃsapesiṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tamenaṃ kicchāpi kaṅkāpi kulalāpi anupatiṭṭhavā vitudhenti vitacchenti vibhajenti. So sudaṃ attassa laṅkaroti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe sakuṇiko ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto dasaṅ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tamenaṃ kicchāpi kaṅkāpi kulalāpi anupatiṭṭhavā vitudhenti vitacchenti vibhajenti. Svā sudaṃ attassa laṅkaroti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe orabbhiko ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ asilomaṃ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa te asī uppatitvā tasseva kāye nipatanti. Svā sudaṃ attassa laṅkaroti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe sukariko ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ satilomāṃ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa tā satiyo uppatitvā tasseva kāye nipatanti. Svā sudaṃ attassa laṅkaroti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe maggaviko ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ usulomāṃ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa te usū uppatitvā tasseva kāye nipatanti. Svā sudaṃ attassa laṅkaroti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe kāraṇiko ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ suciromāṃ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa tā suciyo uppatitvā Chetvā tasseva kāye nipatanti svāsudhaṃ, aṭṭhāsaraṃ karoti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe sārathi ahosi. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ sucilomāṃ purisaṃ saṃ gacchantaṃ tassa tā suciyo sīse pavisitvā mukhato gamanti mukhe pavisitvā urato nikkamanti ure pavisitvā udarato nikkamanti udare pavisitvā urū hi nikkamanti urūsu pavisitvā jaṅghā hi nikkamanti jaṅghāsu pavisitvā pāde hi nikkamanti svāsudhaṃ aṭṭhāsaraṃ karoti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe suciko ahosi. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ kumbhaṇḍaṃ purisaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ so gaccantopi teva aṇḍe kaṇḍe vā gacchanti nisīdantopi te sveva aṇḍesu nisīdati. Tamenaṃ gijjāpi kaṅkāpi kulalāpi anupatitvā anupatitvā vitudhentu vitacchenti virājenti svāsudhaṃ aṭṭhāsaraṃ karoti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe kāmakūṭo ahosi. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ purisaṃ guṭṭhakūpesasīsakaṃ nimugghaṃ ubho hi hatthe guṭṭhaṃ khaḍḍanti. So bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe daṭṭhabrāhmaṇo ahosi, so kassa passa sammāsambuddhassa pāvacane bhikkhusaṅghaṃ bhaddena nimantitvā doniyo guṭṭhassa pūrāpetvā kāraṃ ārocāpetvā etadavoca: Ito bhonto yāvadatthaṃ bhuñjantu ceva harantu cāti. Idāhaṃ āvuso gijjhakūṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ niccavīṃ iddhiṃ vehāsaṃ gacchantiṃ tamenaṃ gijjāpi kaṅkāpi kulalāpi anupatitvā anupatitvā Citvā vitudhenti vitacchenti virājenti sasudhaṃ aṭṭhasaraṃ karoti. Esā bhikkhave iddhi imasmiṃ yeva rājagahe aticarinī ahosī. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ iddhiṃ duggandhaṃ magghuliṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tamena gijjhāpi kaṅkāpi kulalāpi anuppaṭitvā anuppaṭitvā vitudhenti vitacchenti virājenti svāsudhaṃ aṭṭhasaraṃ karoti. Eso bhikkhave iddhi imasmiṃ yeva rājagahe iggaṇikā ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ iddhiṃ uppakkaṃ okiriniṃ okiriniṃ vehāsaṃ gacchantiṃ sāsudhaṃ aṭṭhasaraṃ karoti. Esā bhikkhave iddhi kaliṅgasarañño aggamahesī ahosi. Sā issā pakatā sapattiṃ aṅgārakatā hena okiri. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ asīsakaṃ kabaṇḍaṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa ure aggini ceva honti mukhañca tamenaṃ. Gijjāpi kākāpi kulalāpi anuppaṭitvā anuppaṭitvā vitacchenti vibhajenti sosudhaṃ aṭṭhasaraṃ karoti. Eso bhikkhave satto imasmiṃ yeva rājagahe hāriko nāma coragātako ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ bhikkhuṃ vehāsaṃ gacchantaṃ tassa saṅghātipi ādittasampajjharitā sajotibhūtā pattopi āditto sampajjharito sajotibhūto kāyabandhanampi ādittasampajjharitaṃ sajotibhūtaṃ kāyopi āditto sampajjharito sajotibhūto sosudhaṃ aṭṭhasaraṃ karoti. Eso bhikkhave bhikkhu Kassapassa sammāsambuddhassa pāvacane pāpabhikkhu ahosi. Idāhaṃ āvuso Gijjhakuṭā pabbatā orohanto aṭṭhasaṃ bhikkhuniṃ aṭṭhasaṃ sikkhamānaṃ aṭṭhasaṃ sāmaṇeraṃ aṭṭhasaṃ Manīriṃ vehāsaṃ gacchantiṃ tassā saṅgatipi ādittā sampajalitā sajoti puttāpaddopi āditto sampajjalito sajoti putto kāyabandhanampi ādittaṃ sampajjalitaṃ sajoti puttaṃ kāyopi āditto sampajjalito sajoti putto sasudhaṃ attasaraṃ karoti tasmāhaṃ āvuso etadahosi acchariyaṃ vata bho abbhudaṃ vata bho evarūpopi nāma saddo bhavissati evarū pi nāma yakkho bhavissati evarūpopi nāma attabhāvapaṭilābho bhavissatīti bhikkhu ujjhāyanti khīyanti vipācenti uttarimanussadhammaṃ āyasmā mahāmoggallāno ullappetīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Cakkhubhūtā vata bhikkhave sāvakā viharanti, ñāṇabhūtā vata bhikkhave sāvakā viharanti, yatra hi nāma sāvako evarūpaṃ yassati vā dakkhati vā sakkhiṃ vā karissati pubbe va me sā bhikkhave sāmaṇerī diṭṭhā ahosi. Pi cāhaṃ na bhayākāsiṃ, ahañcetaṃ bhayākareyyaṃ, pare ca me na sattaheyyuṃ, ye me na sattaheyyuṃ, tesaṃ taṃ assa dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya. Esā bhikkhave sāmaṇerī Kassapassa sammāsambuddhassa pāvacane pāpasāmaṇerī ahosi, sā tassa kammassa vipākena bahūni vassāni bahūni vassasatāni bahūni vassasahassāni bahūni vassasatasahassāni niraye paccitvā tasseva kammassa vipākā vasesena evarūpaṃ attabhāvapaṭilābhaṃ paṭisaṃvedeti. Saccaṃ bhikkhave Moggallāno āha: Anāpatti bhikkhave Moggallānassāti. Sādhu, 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 anumodāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. My profound thanks to Venerable Mahasangha from Thailand who chant the Vinaya Pali text sweetly and peacefully. So now it's time for tea break. ចឹងសូមនិមន្តនឹងអញ្ជើញញាតិញោមខាងផ្នែកបម្រើតែកាហ្វេចៃជាដើម ចាត់ចែងប្រគេន នៅភេសជ្ជៈផ្សេងផ្សេងចំពោះព្រះមហាសង្ឃយើងគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ តែមិនមែនតែខ្មែរ មិនមែនតែថៃ គឺប្រគេនគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្សនេះណា So Venerable Mahasangha, you enjoy yourself with tea, coffee and chai.